أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananyangu wa masiwa pvontsi mlio, neka de Ndzuwani, Ngazidja, Mwali, ata hunu Maore, kama de pvondze mwa Ikomori, tsimwambiani wema. Wakati de wowo, nguze nimwambie namba tsipvendze nje nitekeleze baadhwi ya mirongo, sipo ya hujibu wantru wa Salim Djanfari Yahaya, directeur régional we AGID ya Ndzuwani. Sipo ya huwajibu, be wakati de wowo, nimwambie namba wami tsina masuala niyatekelezao. Hama namna Yahaya ajibaliao harumwa ila ntsi yatru, hususwani Ndzuwani. Masuala yayo yatsaha majawabu. Be majawabu yatolwa na wantru wa Yahaya, yaani, wantru wahe, yetsi majawabu. Wasi ritsaha majawabu. Wakomori kwezi. Wami tsina nyengi za urongoa yapasana na Yahaya. Donc, nakutsaha makinishe wantru wahe amba karakojo pveledzea na naza, mana wami wantru pia unijua heli yangu. Wami ujamini ne heli yangu. Falakini karitsojua hata sababu amba ritsolihidziwa na wantru wa Yahaya, ole ya majawabu amba ribale zihanyo pvowezi. Yaani mana pvapvo, tsarimwambia Yahaya amba rina masuala rayadzisa wasi wa Ndzuwani, na pvapvo risilinda majawabu. Nyumeni pvanu tsangia post. Hamwe post yo, tsiyeledza amba Yahaya risimona plus que chef wa AGID, risimona mauri homme d'affaires, ya mana katsi homme d'affaires, risimona hamwa zi chantier, risimona mauri mtru ordonnateur, yaani mfalume, quasiment, Azali aduka ufalume hamba. Hamwa shisiwa sha Ndzuwani, usimona leo, usimona pvanu pvutru Warange, pvutru Warimwenge, pvutru wa hamwa administration, pvurengwa, pvutru wa mwaku wa penso pvahano. Risona nyuma kele rono façade ya l'école ya pvo sans pour autant reniswa amba pvale zo zilio moni ntrini, est-ce que pvwa table banc, est-ce que pvwa ntrongo zirendehao za kusudu moni. Yaani, tsimono Yahaya Djanfari, plus que directeur wa AGID, nsiona mtru afanya usiasa yahe sur le terrain, à travers ya zi opération za vitrine zini, opération lio amba mengo masuala yatsoja wapozehe, ntrini de ilio moni mwa zi opération zile. Yaani wazungu de leo ramba opération za communication. Be mnofu wa pvale ntrini, nisuka amba lo suala, Wandzuwani watazimu wadjidjise suku. Almuradi, zo renso zo internet, zo rona internet, zo tsazi inishiwa wa Komori, de ukamba Yahaya, c'est un bâtisseur, risona atia couleur ya apvaha façade, a dépoussiérer mur, aratia lampe pvahano. Yaani, ntrongo zilo amba, mtru amotsaha adjidjise amba, est-ce que zini ntrongo zilo na muradi unyuma? Lisuala lilo rasa kaladjibisha, nami sika amba risolitekeleza, na wa Yahaya atsoja djibu. Be lisuala djengi, lo pvanu, narambia na Wakomori. Nami nsambia wantru wa Sarkozy, nimwambie nawe Sarkozy, Anjouanais, amba hali pvanu waye directeur wa AGID, iniro Administration Générale des Impôts et des Douanes régionales, au waye mfanyizi siasa alo sur le terrain, afanya opération ya com politique. Vavo, hauyeleza, isuala lo, wasi karila hulidzisa. Tawami ndzo subutu nenyese, amba mkini, waye kakata bureau hahe. Mana wakati mwengi wasi karanyesi wazo afanya bureau. Apara amba afanya conférence de presse leo, tsaivulisha betse lo mori, c'est pour mettre la pression, ya uhama, ya appauvrisse Makomori, wa mettre pression fiscale. Donc, mndru djidjisa amba vanu unu directeur wa AGD, au unu mndru wa siasa, afanya siasa yahe sur le terrain. Vavo, nakotsaha makinishe wantru kwezi, amba leo Komori kaitsojua yaumbwa, yaka hamwa ujinga, yalesha hamwa ujinga, ata yaka hamwa ujinga te suku iyo. Wadjibu watru, ndo uhenyesa zo za lazimwani. Vanu neka Yahaya we directeur wa AGD, lazimwani abakishe hamwa u directeur wa AGD wahe. Be katsojua aka directeur wa AGD, en même temps, ahifanya na siasa, ili amba zintrongo zo zafanywa interconnexion, ntrongo zo, vavo problème vavo. Yaani, suala lili lazima nilitsantsauwe ha uzuri. Bo wantru wari vanu amba wami tsa jaloux na Yahaya, non, tsisi jaloux na Yahaya. Mimi nakojuka jaloux na Yahaya. Yahaya wa mnu mjua be. Waka Maore vani, nsimona namna akosa mpwari ha vani, nsimona pia démonstration zahe. Tsika Ndzuani suku, ile suku nakana contact physique na waye. Pas directement, be akana wanyawe, wanyawe wakomreprocher yala zimbovu akazirenda wakati wa Mwadi Bakari. Zini leo hata aja jidalisezo. Basi suku iyo tatsimbwereha mana, ajifanya tout petit, na hulava amba waye kaprofanya mbovu wakati wo, or, lidzina la Sarkozy lini mana volo alo, de haye réputation akana wakati wo, réputation kamba waye aka ministre de l'Intérieur wa Azali, wa mtini, Mwadi Bakari, brutal, violent, iyo de mana avolwa lidzina lo. Vavo leo, Yahaya sinda fikira amba leo, wena wantru amba, vavo ri mwana Alzheimer, au ringi hamwa oubli collectif. Ata kamba leo vani ridala zimbovu asifanya Ndzuani, ata haja fanya mori waye, tsi mndru aparo renda wa Ndzuani nayi. Wakati kamba waye mndru alisha mshibihi wa peu. Wasi karisingi hamwa relations zahe na Mwadi Bakari, ili amba ambingi jusqu'au bout, zintrongo za dégénérer tala, leo tswana mtala se Mwadi Bakari, mana na mwende mwadise le vrai fidèle wa Mwadi Bakari, mwadise amba Sarkozy ule mndru jeje watsumwaisana amba ule mndru kamwe traître. Wakomori kwezi. Ntsana mbe wantru wa Sarkozy, la meute de Sarkozy, Anjouanais. Amba wami tsi siri ya zilihidzo. Wala tsi siri ya calomnie. Tsi siri ya rien. Wami kweli naidunga. Vavo nakotsaha niwamakinishe amba karisi hamwa huvana naza. Wami tsaparo rongoa ntrongo za shefu wazifanya kataka Maroko na muzikia. Tsirongoa zizo wantru wazirongoa mavareni kula suku nami wamuzikia. Na ntrongo wa kadha, wa kadha, wa kadha. Tsa vani hali dzina la Mndzuani, hali dzina wa Komori. Nidjidjise o masuala hanwa mndru urde unu. Ili amba, unu tsi mndru avotewa harimwa Ndzuani. Mana ta mtsamdu hao, ni kashini vote wa chef de village. Unu tsi mndru ala mandat électif. Unu tsi mndru apara élection démocratique. Unu tsi mndru arendani. Ili amba avingi bimbio pia djema aja nalo siju. Be risijua iheli yahe. Heli ya Sarkozy ntrini, Anjouanais. Lini. Nawo ntsana mbe wantru wahe, mana ribaki hamwe siasa. Na ribaki hamwe siasa. Mana we mndru wa siasa. Mana badala o directeur wa AGID. Ili amba yaka lazima akana devoir ya neutralité. Be asenda atsanganisa za activités za AGID na za activités za siasa zahe. Vavo mtru wa siasa, ide mana ridjintéresser na waye, ha lifuvu la kamba mtru wa siasa. Na vavo, tsizonga mwando mhanda vana mba, ka lazima Nkomori yadzola hamu ujinga, yashi ujinga, yafashi ujinga. Hawanyawe, hamwandzize ndo usoni, mtru akana poste ya direction, waye saure, Yahaya na Mirwadi na wapasana wao. Mana, wo wantru walona influence sur des personnes. Donc, yo wabalidzwa abadan wa abadan wa ufanya siasa. Na vavo wasi, zo riziombeleo Ndzuani ne Komori, ne Kasukuri para yezi, na rizomwambia Ndzuani, nde zizo. Jamais lera daula hakitso jawa. Jamais lera risopara yezi. Karina kamba rikubali, mtru ake anomewa directeur, nafanye siasa ya urais. Lo mumona Yahaya de havi. Mtsumona ha mwana chantier. Mtsumona systématiquement à l'aéroport. Iyo, o veke, si, o ujinga, si kaelewa halilo, mtru alovola direction, ule directeur wa service ya ntsi, a représenter wantru pia, kasina droit. Anda fanya siasa, mana mufanya siasa vale, wantru ngo yamenye hamana ntsi ina na pouvoir. Donc, nuko ndezo tuzorongoa wasi, karina uzikubali. Tadje wantru watsowamba Komori hale zidjiro, Maore hale ana wandzani wahene wambe ona mbe amba de qualité yo. Basi, ntsana mbe wantru amba, karaumbo wajinga, amarke ntsi, rileleshe wajinga, rife wajinga. Yahaya, wo tsi mtru ana mandat, amba mandat électif. Tsi mwambe amba même chef du village. Mtsamudu kashindi upara amba avotewa. Wa Mtsamudu wa quartier wa kubali amba wasumba waminifu wa chef du village. Mana ntsi ni, tsojo kamba amwantsi. Mwanadamu aja arenge ile fursa ya directeur wahe, arume ntsi. Iyo tsi de hali ntsi ya lazima ni undwa, na wanyu mumsaidia o Yahaya. Na mkubali amba ntsi tsi de hali lazima ni undwa, na kila mtru avendzele Komori hairi, Ndzuani hairi, lazima ni aja nipare, rieledze amba ntsi ke undwa hale. Mana ze idjiri ntrini. Do kamba, Yahaya wo tsi mtru amba ana science tsaila. Wo tsi mtru amba ana tabia ndjema tsazila. Wo tsi mtru amba ana waminifu tsaula. Wo tsi mtru amba ana plus que wanyo wahe wa Shindzuani. Be za idjiri ntrini. Yaani, anda djuudzu ha Azali. Adjuudzu jeshi. Zo de za wantru ka mwambila zo nkasi sikubali. Yahaya ono nurisimjua amba waye aka mengoni mwa wantru wakodjiremea shifuba. Amba wawo de wavendzao Ndzuani, wo de magarde wa Ndzuani, wawo de wavendzao Ndzuani, tarahana wa Ndzuani wasalia. Maore wasi, wakorira amba wasi photocopie za Shindzuani. Kwezi. Donc, d'ailleurs, ta leo, nikamono mtru wa mzingidza, mwandzani wangu Siradjidine, le Marseillais de 50 ans. Welewa? Basi wantru wao, wao vendza wadjifaharisha amba Ndzuani, wo de vendza warahana wa Ndzuani walio Ndzuani, au walio wangina. De hei sura yo, dina rwamba Yahaya adjiudzu. Rikavani, msumezi Yahaya, 2015, wafanya manifestation Ndzuani. Amba, un, deux, trois. Arwamba, risibaka mwe règle ya un, deux, trois. Ila Ngazidja, ija Ndzuani, ende Mwali. Lazima nije ila Ngazidja, ende Mwali, no, ende Ndzuani, ende Mwali. Wo de Yahaya, 2015. Wakati wako obéissé à la suite arithmétique, irongola amba un, deux, trois. 2015 mmono ashiku pareni na wantru wahe. Amba 2016 retour ya Shingazidja, usile mwana Mndzuani angia vale. Wo de Yahaya. Kaza, Déjà 2016 zaidjiri ntrini, kazazia pvapvo. Swamahani. Mono, lera alawa endra ha Salami, i vidéo kula siku tourner en boucle sur la toile. Arongoa amba, le tour d'Anjouan 2021, c'est non négociable. Non négociable. Non négociable. Otsi wa Mburhani. Ude Yahaya ne sura nzu tukufu yahe. Nami sika mana mumaliza pvo wantru watsoregeza i séquence vidéo iyo. Donc, wayi wayi ndaja rongoa i hadisi. Adaye rongoa 1, 2, 3, 2015, aja wakati wa Salami, aja buze rongoa, be ntsifikira mba, nkini, kakwe rongoa hao mwahe, mana wayi mtru facile ya hudjudza. Aja buzu leo, Yahaya aja sta arambi amba. 1, 2, 3 égale 1, 1, 1. Karakubali wasi wa Ndzuwani, wala kana unkubalia wasi wa Ndzuwani, na nyi mrongoa amba Yahaya ana succès Ndzuwani, mana hatru wa internet akofanya peinture ya façade ya administration, mana ala litoja. Na nyi mrongoa zizo, risimwambe namba iyo karaikubali, wala karina ukubali, madamu ilo amba suku weka mweu, suku weka mudu. Basi, mwananyatru, ya i masuala ridjidjisao. Wakati nawamba aji, wewe udjiudza. Ni suala handa nidjidjisao pvanu. Irende jeje, ata Sarkozy, Anjouanais, Yahaya wawe, wakorongoa 1, 2, 3, ujo uregea 1, 1, 1. Irende je kati wakorongoa amba tour ya Ndzuwani, 2021, non négociable, on n'en parle même pas. Ijamba leo, wa mengoni mwa wantru warengwa e tour ya Ndzuwani, wamba yo Azali wazungo na argument watsambe zo Azali. Lo suala, wantru mundele o Sarkozy, lazima muje muje djibu. Na neka rongoa kiasi kamba sikaji madjambo yanyu mwarongoa. Be madjambo yanyu kayasi convaincant. Mana ntrini? Leo Sarkozy, Anjouanais na wantru watsaja rambi amba wafanyisha mabadilio ya sharia Ndzuwani. Non. Non et non. Wawe 2016, 15, ukana conviction amba 1, 2, 3. Mana yo nde sharia. Mana yo nde hali wantru kana diana. Wawe, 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 ujo urongoa amba le tour d'Anjouan, c'était non négociable en 2016. Mana vavo, ukana opinion yaho na conviction ya fondé ha en droit, nde mana wakorongoa ntrongo ile. Leo, mana uvolwa directeur wa AGID régional, ubuza ishamizi, uretourne veste, utsa ujo urambi yamba, ari wafanya mabadilio ya sharia 2018, odunga sharia. Non. Iyo tsi djambo. Lidjambo, ufasi ya Wandzuwani yaka lazimu wabe yo Sarkozy. Tsena si udjibu officiellement leo. Ike lazimu ani uhime uke na Wandzuwani wakorongoa amba ihaki, 1, 2, 3. Ihaki, le tour d'Anjouan est non négociable. Yaani, ike lazimu ani wawe uhime udjibate harumwa zila conviction zaho wakanazo. Wakati ushindwa, wakati ujo wambe Wandzuwani amba tsishindwa. Msidunge sharia. Wanyangu Wandzuwani tsimrenge na zaidi pia. Yahaya akade havi, wakati Azali akobuza ntrongo zini. Harumwa porodzo mkiya Yahaya ahedza djilahe, alitsanganisa na la wengi wa Wandzuwani. Aeledza amba ntrongo iyo tsi haki. Be haki 1, 2, 3. Harumwa poro mkiya Yahaya ahedza djilahe. Arongoa amba wami, baada na data narongoa amba 2021 non négociable, mana nde sharia, tsakubali ntsiba kamwe sharia. Iyo tsi haki, mfanye Wandzuwani. Kama poro mkiya Yahaya aja, atsanganya na wengi wa Wandzuwani, wadelia haki ya Wandzuwani. Be, aka mengoni mwa wantru wakana Azali, rangu wakati wa za asizi. Tarangu wakati wa zi référendum za ntrambo, zini Bruno Minas harumwa kabwa idjiri référendum Tsamudu, mana ka hata dja mwa zi vote za ntrambo, haubuza soi-disant sharia, pvo adja ramba haubuza sharia. Basi yaya rakutsaha ruhambie amba karahielewa wasi wa Ndzuani. Leo tsojo renyesa amba wawe una sura mpia. Leo tsojo renyesa amba pvale wabuzwa sharia. Shundru rakolinda nao wa Ndzuani, wasi wa Ndzuani, rakolinda uke fidèle na zi convictions za 2015, za 2016. Udjo utsanganye na Wandzuani, utsanganye na Wandzuani leo, riwanilie i 2021, riwanilie sharia, ta suku yontsi sharia shitostehilwa. Be udjo rongoa amba pvale wawe wabuzwa sharia, wakati kamba wawe kwawana nasho, wawe usunga sharia, nakutsaha nuhambie amba udzumo waho, yaani ha faida za kinafusia. Pvapvo wantru wa mbani na moro wa halini, oka adjiliwa, wantru wa Yahaya. Na moro wa halini ka adjiliwa. Na wasi karitsozia urongoa wantru uzini. Mana karina ukubali mtru arendera nayi Ndzuani, bali ta Ikomori yo ndzima. Msimezi suku Yahaya amba meso le débarquement aka la présidence ya Ndzuani. Harumwa amba on va résister jusqu'au bout. Ritsowana tampule mwa Bakar Ngamani. Yaani chef, yaani, sosutu amba ile a incarné rébellion au premier degré. Karina ukubali mtru wabulwa amba akufanya service wakati ya Mwadi Bakari. Adjibilwa zo na wananya wa shimtsamu na mitsikana mahabi aéroport ya Wani. Mana akotsaha adjitrie, adjidadisa ambulwa amba he wawe. Mbovu wafanya zo wantru ntsi dju pvanu. Karina ukubali mtru leo atsaha adjibe nguo ilo amba tsi yahe. Wo rikubali, risisindrie amba Yahaya kasoma ta azidi Wandzuani. Kana ustaarabu ta azidi Wandzuani. Kana uaminifu ta azidi Wandzuani. Wandzuani wendji uaminifu, wastaarabu, wahodari, walio na ntrondro ndjema. Shundru atsaha ashinde naye pvanu, tadjora mlamba rira madjalu na waye, le pvwalo udza umwahe. 2016 zo, 15 azorongoa zangina, 2016 zo azorongoa zangina, zo azifanya leo zangina. Karina ukubali wantru urili wao. Nisikira amba tsisina besoin djo ndone explication nyengi pvapvo. Le suala kanivinga pvanu leo. Suala kanivinga pvanu leo. Risimona Yahaya hamwa zi chantier. Mauri, mtru atsosubutu harumwa mauri Azali, yana asifanya siasa sur le terrain. Pvapvo wasi, wana wa Shikomori wa Shindzuani, ridjisa amba zi chantier zile, Sarkozy, directeur wa AGID, ridjo fête na hali wantru wali pvo shusikini Komori. Tsono wantru wangi apvana ruwa mi mendiant, watoto wa ngomba mendiant. Tsono wantru wangi apvana wakotsa wanlidza ruwa mumi ya marque, watoto wa ruwa tsahao. Be, shintru moja nidjuwao. Nsidjuwa amba Sarkozy, Anjouanais, tadjelwe directeur wa AGID. Amba waye ulipvwa, odo walipvwa marque nyengi Komori. Narongoa amba, allez, 600 000, 700 000, 800 000, 1 million. Yaani, ifedaini weyi upara hapvi? Lo suala wasi Wandzuani ridjidjisa ulo. Neka lilo dja sababu ya zi menaces za mwandzani wangu Siradjidine, na wangina ra tayari. Rizidisa amba mtru alipvwao Komori narongoe 600 000 francs za Shikomori. Alipvwao narongoe 700 000, 800 000, 1 million. Mana audzu iroho yahe. Mana afanya zile Azali arongoa amba Wandzuwani zile nkuhu. Zetulwa matsembe uja. Pvo zuzi Yahaya kodjikaza amba 1, 2, 3, tour d'Anjouan non négociable, Azali ambia wandzani amba zile nkuhu. Ne zile matsembe zitsoja. Basi, matsembe yatiwa, ni matsembe ya 700 000, ya 800 000, matsembe ya 1 million. Hali yaedi yatoshao, ranyeswa amba Sarkozy atia mwenge. Sarkozy afanya façade, arénové building tsile, arénové façade za l'école. Lo karisila gwa suala la côté fumeux ya zi opération vitrine ini. Risibakisha daima suala la financement. Hali de mwambwenya mshahara, je dis bien, de mwambwenya wa 700 000, wa 600 000, au wa 1 million. Namnijua amba mtaika pvamana Komori, namnijua namna resho Komori, amba mwadamu eka pvola nafasi etsujua amba ana marke, de Yahaya kopara fedha, aifinancé projet. Suala lo lazima nilijibilwa, wala ka lazima nilajibilwa hanaza. Lile suala. Na pvapvo, wantru kino wasikamba wasi wajinga, mauri wasi karidu mutru uzini. Neka suala lo tsilidzisa, lo lina mana, na wo kasi kwamba mtsapara madjambu, be madjambu yaja, tsi yayo. Yo de mana amba, waka wasina madjambu yangina, waka obligé wange harumwa naza, be naza erisi renga rila tse hoho, wasi karisa mwa république bananière, uride ya ile Ndzuwani hoho, amba Yahaya, asende mena sona tsa shitsangani, anampare procureur général, amwambie ajouer rôle ya conseiller, wasi karisi hoho. Heureusement. Be ritsaridzise suala lo. Na neka rilidzisa, risilidzisa, kaisi kamba wantru wa Sarkozy, kawajibu, wajibu. Be madjambu, tsi madjambu. Apvo, ntsopvirilia madjambu yatolwa. Wantru wajaranyesa amba hamwa service za shikomori zile, et d'ailleurs, je suis étonné, surtout na service ya finance. Pvoka ligne, ligne yo, directeur wejo disposer à volonté ye ligne yo. Rambilwa amba yo ligne yumpermettre afanye œuvre za bienfaisance sociale, itidza. Karijamba kweli au ntrambo. Bezo explication, nasipara na wadjimanza wantru wa Sarkozy. Mana pvanu mi kabla urondo to hadisi, wami uquestionner wantru. Tsidjua zi logique zilio en jeu, wo tsidjua tsidjiforger opinion. Tsidjua to hadisi. Donc, leo jambilwa amba, hamwe AGID ya Ndzuani, leo tsisila gwe pression fiscale ya Sarkozy, e exercer o. Wena Azali, wawo économie ya masiwa na, sola gwa wakati wangina. Be rambilwa amba roho wa ligne hoho, ligne yo isumba ule nafasi, arenge marke, azirumie yo sharia. Raidisa disa. Rambilwa amba ligne yo, rambilwa amba re sharia. Be pvanu, neka i sharia lazima nibuze. Neka i sharia lazima nibuze. Mana irendesheje amba mwanadamu mdzima ajonga marke za sirikali, de l'argent public, azirumie selon son propre vouloir, wala le législateur kasi au courant, wala kaza budgétisewa, wala kasirumia ma conditions za be asizi disposer selon sa bonne volonté. Neka yo sharia, lazima nishibuze. Mana yo tsi haki, fedha ya sirikali irengwa na mutru, airumia le atsahao. Soi-disant amba yo ligne ya kentsi. Mana zi conditions za wa huzirumia marke zo, Karisizo namba zistehilwa. Ile bwana tareno tarongoa amba vavo, wa soupçons za détournement ya marqué. Bali, surtout wakati kamba fedha iyo yairumilwa, c'est bien indiqué que c'est à la gloire ya Sarkozy. Wavo sidisa amba yo sharia jeje. Marque yatru ya shirika wa Komoro. Bulo mnyomo jandere ngao. Ajifanye ufaru wahe. Suala leo tsilidzisa na mtru karibu na Sarkozy. Aisho amwe ntsi zatru za Shifaransa. Basi analedza amba vale wakati mwengi ile Sarkozy le ndo vale wantru wale wafanya ndrongo zile ndo mtsaha ahija. Tsimweleza amba non. Que ce soit wantru wado wandru wamtsaha vale wa problème. Mana marque ini lazima yafanye bienfaisance kweli wa hano. Be, ka lazima ni waka mtru aprofite situation. Na mtru aprofite situation ini de Sarkozy. Risambula amba waye asifanya. Ndzuwani asifanya. Risona mafoto de waye. Donc, tavavo ritsosubutu rirongowe amba karisi hamwa bienfaisance. Be ri hamwa détournement. Mana fedha ini ike lazima nda fanye bienfaisance, ike basi. Be fedha ini isilawa ya mettre de Sarkozy en lumière. Yafanya opération za communication za vitrine. Vavo neka sho sharia, lazima nishipare mwendo shibuze, mana yo fedha ya maraya. Jarambilwa amba Sarkozy, fedha ile rumiwa vale, yo lawa na cotisation ya parti. Ana wantru wanambia amba wao cotiser. Nsimbisha nonyo Komoro. Ankili yanyu ifanye hazi munu vavo. Mudjidisa amba hali kwelu Sarkozy ana parti. Parti ina ma adhérents ngavi? Ina wantru wangavi? Jeunes rénovés. Na mana iro Jeunes rénovés, yo ika Jeunes Krabuz. Yo de parti ya Mwad Bakari. Mana ja Jeunes rénovés, odu wantru wa muhalifu Mwad Bakari, wakana ndzaya. Wadunga kamwe sirikali ya Mamadu na wanu weromba nini? Ikililu, leo wamdunga Azali, wamtrahi Mwad Bakari. Donc, wantru wa ndzaya ori wao, leo jwambula amba ari wao ndo wafanyao cotisation za parti. Ari wa financer zi œuvres zile rirenso zamba Sarkozy asulunda Ndzuani. Wakomori kwezi, sina shaka na ankili yanyu, nsijua amba ankili yanyu itsofanya zimwe vavo, mtsoka d'accord na wami, mdjambe amba, kawasi na rabuzi handa, wantru walio Jeunes rénovés ndo wavi. Jeunes rénovés, ilo bayi la wantru ilo mamkini, tushora hesabu hamwa zikofu za omuhono. Zo individu, ilo amba wao ndzaya de za wadunga hata wamtrahi shefu wao. Leo tutara mla amba ari wantru wao ndo watowe fedha wao wanunua lampu, lampadaire wasitia Mtsamudu. Wantru wao ndo watowe fedha yao watie orange zi façade za zi bâtiments za Ndzuani. Wantru wao ndo wa financer pia zi opération vitrine zile za Mwad Bakari. Zo tsisipara na wantru karibu na Yahaya. Wakati na wa pousser devant leur contradiction, waje na suala lo halo tsena. Na jambu lo halo. Nuamba lo tsi jambu. O wantru wa ndzaya. O tsi wantru watsotwa shao poshoni watie. Leo au contraire wantru wa ndzaya watsaha hoho warenge watie munu. Ye mana mtraita shefu wao. Djeri kaka na ndzaya, watsostahimili. Wamlindi shefu wao. Katso mtrahi shefu wao. Rija, jarambilwa tsena amba, aha, Sarkozy, c'est un bon bosseur. Wera ngwale wabwe ajidisi ya marque. Bwa bénéfice. I bénéfice le arenga herumia vale. Wanyawi. Kamtafadhwali. Msirenge wa Komori, wandzwe mwafanya wajinga. Vani rangu lini hamwa entreprise uri, hamwa administration uri ajidi, wantru wajula go bénéfice? Ntrongo zidjiri ntrini? Wantru wakana retard za paiement, donc wowo usubisse majoration. Majoration zozo tsi bénéfice kwezi yahaya na wantru waho. Na Azali nsimwambiani. Majoration yo feda yarengewa mntru mtiti wa Shikomori. Hususwani wantru watiti wale. Mana ula bahazazi, ula commerçant, ili wamba kashinda alipva, a honorer zi engagement financier vis-à-vis na administration à temps, waye ajwangedziwa nyushuru. Nyushuru zile, tsi aila bwamba le opérateur ndazilipvao. Zile zo répercutewa ha mntru mtiti ula nda nunua ishintru le. Pvale aila bo wantru matajiri wale o garder marge ya bénéfice yao. Donc, ini mwiro amba bénéfice, uwo unafiki, zo izi majoration zo, zini muziro amba majoration, ini feda, irengwa hamwa liposho la contribuable wa Shikomori, ini feda irengwa tsena, irengwa mntru mtiti. Pvapvo narambiana zikweli. Neka pvwa bénéfice, neka pvwa feda trop perçu. Harumwa haki lazima ni imregeye, lazima ni imregeye le contribuable. Mana zile zila poche ya contribuable. Ini ramblamba Sarkozy arenge i trop perçu yo, asifanya œuvre za bienfaisance, ini ramba opération vitrine, ha faida ya nafusi yahe, ha faida ya siasa yahe. Ini faida ilawa maboshoni ha Wakomoro. Mana Mkomoro asungwa, amba ifo alipve i majoration ile. Wakati kamba wa udzito. Alimradi i feda ini, kartsola ira bénéfice, wa ntrongo mbili. Soit lazima ningie hamwa caisse za État, ma législateur watru, wandru wa i organiser, watso irumia ha faida ya Wakomoro. Soit lazima niregezwa wenye weyo, hawola souplesse za hulipva, wasitwa pression halo. Be leo ndo uzidjiro ntrini. Rijua amba ariyo nde feda yahaya airengao, afanya, afinance opération vitrine zile. Opération vitrine zile, kapvatsi mndru ajua amba kisaje zarumilwa, zirumilwa namna jeje. Pvapvo i marque ya Wakomori, madze ingia mwandzia za shidza. Ya pvili, opération vitrine zile, zo kazololwa amba sirikali ya Komori yafanya, pvo amba yahaya ndafanya. Yahaya yasifanya. Tsono pvwatanya waka pvanu, notamment Ahmed Alaoui na wangina wanyesa amba yahaya asifanya. Asifanya avec l'argent de qui ? C'est avec l'argent du pauvre contribuable comorien. Hayibo aja imposwa règle ya majoration stricte. Donc, feda ini, soit neregea hamwe caisse de l'État, ine réorganiswa ho à travers la loi de finances, soit wanyo na abolwayo, wasi appauvrissewa. Be kaitsojua kamba, leo wantru waja ijue harumwa na ntrongo rwao, wantru wairenge feda, soit ya contribuable, soit feda ya kulazimwini, ya contribuable ya kulazimwini, remonte hamwa caisse de l'État, igerwa fete. Mntru aja aigérer en toute opacité, à des fins politiques, personnelles. Wakati wo pvwakena wantru waja hinu amba wasimsaidia mntru waru amba aro yasifanya. Asifanya à partir de quoi ? Pvanu msonibe wami Mkomori, mtiti. Mrenge marque isingie sirikalini, mfanye opération vitrine zanyu, mrongoe amba aro asifanya. Non. Ojo ndenge marque zamba osifanya. Rikari hadisi ntrini. Rikari uba manda ntrini. Wakomori kwezi, nisuka amba ile masuala wami, nayadzisa pvanu, nilinda wantru wa yahaya, wajibu, surtout nilinda wade waye, aja jibu. Be tsi naza, naze malambe. Basi, wantru mfikiri wamba yahaya asumunda ntsi, waye harumwa siasa, Indzuwani anayo mhononi, ode ma Lukman, na Lukman, De raka kiari watsaha mrenge ministre de l'Intérieur. Wamrenge kiki place, mana ari asiki Ndzuani halini, aiti ya kwendeni halini. Mana asi bénéficier i sinistre réputation ini amba waye homme de fer. Ye de mana d'ailleurs pvo zuzi, mwaona amba alishi hazi yahe AGID, andangi asifanya hazi ya mission ya réconciliation Sangani. Be, maodana zaidza na wazaledza, wakati utso jandro wazini ritso zaraya, mana directeur wa service kasina vocation, aende aéroport anda mwake ye président, kasina vocation afanye siasa, mana uwavolwa pouvoir na Wakomori, katsojua erumia faida za nafsi zahe. Risikamba ridzola wajinga, ritrendesha wajinga, rijofahamu ujinga. Yo karina huikubali wakwena nyangu kwezo staarabu. Mlo bavuni ha Sarkozy. Na iyo tsi rakomlinda nayo Sarkozy, aje nayo. Rakolinda amba Sarkozy, baada afanya madhambi Ndzuwani wakati ya Mwad Bakari. Avondra wantru, abrutalize wantru. Tsimwambe yani suku tsika aéroport, na wanyawe wa Shimtsamdu. Rika vale, ile siku nakona mtru wantru karibu. Katala ama uri nashuka hunu arenge telefoni na kufanya sinema vale. Wanyawe wamwambe mba osikira mba mbovu, zoka sina nazo sifanya. Atsaha kwamba ika poro fanya mbovu. Basi bwana Yahaya kamakini, ofanya mbovu na Ndzuwani sizijua, wala kapvatsi Mndzuwani kaziji, na wasera vani rappeler hadisi yo. Be, haurige suala langu ni ndo vano, yo de mana rongoa amba Yahaya. Kutsujo warenga nguo mpia wadjivitsa ha tabia ordezo. Wandru wadjudze ha Azali, ha? Amba sibabu utsaovola AGID. Nawambia wantru wa Yahaya. Amba si karisina na haja mtru Yahaya. Mana uwo mtru adjivingo nkuhu, esclave, usoni mwa Azali. Nisimbani exemple moja. Yahaya katamani endre député. Zo pia tsi faraha. Aero ambla mba regia. Sirabele de mwanamshe ule. Bwiri ule. Aregia. Mwaporokia mtru wa siasa. Do Siradjidine de Nunsos alalo. Waporokia mtru wa siasa. Chef wa parti. Ali na conviction na shisiwa shahe. Adéfendre intérêt zahe. Anda ambla mba regia be sendra vele mwana bweni bwiri tsule. Na wefanya ubishi so woshe poste yo. Aregia nyuma. Basi nika wa mutru Yahaya tso mhadao. De mama Lukuman, na Lukumani, mana zo de zakaelea amba wantru wa umrenga amba waye Zoro, weda teneo Indzuwani, be wasi wa Ndzuwani na Wakomoro wasalia, wasi risijua zi valeur, ha, risijua zi kilo za Sarkozy. Basi, nika wantru Sarkozy atso hadao tsena. Labda de wantru walo mwendze. Yani, ontsa mwambe mwandzani wangu Siradjidine Swalih. Amba Ziris na mtru waye. Ainshi Farantsa. Ajua valeur za République. Ajua valeur za République. Valeur za usawa, na kwelu, na utsaha maendeleo usoni. Aja hime dingoni mwa Yahaya amba asimsoutenir. Na unge amwana opération vitrine. Yo kamba watsaha djimete au devant ya scène politique ya Shindzuani. Wakati kamba mtru udjimete hamwa scène politique, hanyawe, wontsi mwambe mwandzani wangu Siradjidine, mtru uvotewa, mtru para onction populaire. Na kofika mba Siradjidine, mara thahe alorenga Farantsa, kofika na nye Mtsamudu. Na Komori, akwavinga ustaarabu wa ukamba, ntsi yo évoluer, na ntsi ya mo évoluer, mengo mwa évolution, pouvoir yo vola maraya, maraya ndo wa décider o. Bitsa kaitsa mwandzani wangu Siradjidine, atrangie dingoni ha mtru Sarkozy, ili amba audzumo, hasibabu ya poste ya AGID ya ntrambo. Ili amba zo poste éphémère, taka subutu atekeleza unafasi ya wahe aenda candidat député a défendre Ndzuani Mtsamdu. Hakiswa amba atsola tsa mwana poste wo. Tsakwezi amba mtru Siradjidine Swalihi mwandzani wangu, akoja jangie mengoni vavo, a cautionner ntrongo za shuchafi ulezo, Namna ukamba leo, tsara nyeso amba ari pvale Siradjidine na Yahaya wafanya siasa Ndzuwani. Ni kamna mtru mtsu wa tromper wo. Wantru wanyu walo mwendze, oho, wana réseau wanyu. Be kamsina Mndzuwani, wala Mkomori, mtsu mtromper wo. Yaani, sila urongoa pvanu, amba Yahaya, chef wa parti, ta chef du village Mtsamdu kavotewa. Wala tsisiamini amba waye atsovotewa chef du village Mtsamdu, badi kamba asende renga to adjitiliye, be ta iyo ne kashinda nda renga adjitiliya. Pvani Yahaya wawe usijamba o leader wa shindzuwani jeshi. Isijamba o de défendre o Ndzuwani jeshi. Wakati kawamba ata unafasi ya waho kwashinda udéfendre. Uka utamani wende député. Wambila amba lawa. Ama ulawa. Wapvo usuka amba Wandzuwani, mtru nde uwo, wo subutu, bada warenda naye, pvo zizina pvo djana, mtru nde uwo asa adjigange, urude tsuwaye, wo subutu hima derrière wa mtru uwo. Utsenda Mirontsi, wandru wafanya na tero wa bulu, ufanye ile, mure mwamana na Mirwadi Mirontsi, arona hao mwama parti moja, ata kamsielewana, utsofanya na cinéma aho. Be, ukitsifwanyo na zimanipulation zo, zo kazitsopvira pvanu, na wasira pvanu, ritsozeledza, nazo ramoledza, ritsozeledza, la karina uria, be sha msirili hidza ale mtsoshilao. Basi, mturi Sarkozy Anjouanais, ajo djilimba malwa na parti Ndzuwani, na hidzisa amba parti haina wantru wangavi. Kaina djabu. Parti haina maélu wangavi, kavu. Waye avotewa de havi, kavu. Avotewa chef du village Mtsamdu, kavu. Basi ni parti jeshi. Musikira Mandzuwani, Wakomori zo nyombe, ata wakondo kubali amba mtru kavotewa. Tamdjina o chef du village, aja watrendre. Karisina wandru wapvo nyawe. Neka wandru walo pvapvo wafikiri wamba harimwa ntsi yezi yori washufujari, wotsi wasiriwa niyo. De la haki, ritsaho Komori ye évoluer ingi hama modernité, karisi pvapvo. Basi, wasi karisina naza. Ritsoja Genève ni. Be rina masuala. Sa yatoke apvapvo. Yatoke apvapvo. Lo pvanu, Djanfar Salim. Ya tomoro de homme puissant alo Ndzuwani. Waye, wamwangalia mwazi chantier de waye. Waye patsa itélé de waye conférence kazikumu. Djanfari Salim. Napvo ndjo maliza suala ngwani leo. Wawe udjipositionner politiquement, neka Azali de kaji yo problème yahe. Wawe na Siraji na wantru waho, tsi mwanga mwe parti yanyu, be alimradi, wandru kamwirwa Genec, wanyu wa Genec rénové, yanyu wanyi shikudu mwenu mwashi shikudi. Basi, neka wa wantru kawaji, labda de Azali. Be wawe Djanfari Salimu, ota kwa mvote Azali. Kwa mvote Mamadu. Neka wantru kaji, au katsajua, au ana faida asijue, de Azali. Be o Djanfar Salimu, wawe na mwananyaho Siradjidini, washuka Ndzuwani oho, le Marseillais de 50 ans. Welewa? Ata zindzia kazi ji Mtsamdu. Uwo wanyu, eka mwe Radio Galerie hoho, wanyu wantru mwalava amba confédération de mwala Mwezi Mngu, na mwaru amba i confédération de tsotsongezao i Ndzuwani la mwa stambu zao, be tsi stambu zanyu. Pvapvo moni pvapvo, wo de mtru ararundjwa amba mwe Genec rénové yaho, de nurumwira wari Sheikh Hashim Abdou Petit. Wami, ntsandzisa amba, tsono mtru ona ngwaro wa mendiant, ntsandzisa amba baina ya Sheikh Hashim Abdou Petit. Ho zuzi aka Mohamed Bakar, aja Salami, aja Anis, Aja Azali leo. Tso aja Jenek rénové. Na wamini ndo bo vale tu de vavo. Nzanzama mendiant de uvi. Be, letso suala, letsoja. Yaani, wanyu ni wantru mwarongoa amba, wanyu ni mtsu wa confédération, na mangwe mahadisi yanyu mwarongoao. Mwende ta mwenge mwananya wanyu wa Shindzuani. Mengo mahadisi yanyu mwarongoao, wanyu rongoa amba, wanyu ni Wandzuani muhakaka. Wanyu Wandzuani mbenze Ndzuani. Be wasi wasale ya photocopie. Eri ndijije wanyu Wandzuani mbenze Ndzuani. Mreje wanyu Wandzuani mbenze Ndzuani. Ilo amba, wanyu ndo mtru kamuhifadhi ze intérêts ze Ndzuani. Sisa isa veja handa vanu. Amba Sarkozy, Anjouanais, aka vana korongoa amba 1, 2, 3. Tournant 2021, non négociable. Azali angomba zile nkuu za Shindzuani, aziva Matsembe, zize zili Matsembe, abuza luha, atsa aja arisome sharia, aribwa sharia ya buza. Wasi risimwambia amba, lao fuvu watsanga, utsanga utaupara ileo, ujoke bonjo na Ndzuani urongoa amba, yitsi halilo, de libi. Karambe ujo rambe constitution ya ola ya Azali. Ata Bruno Minassar amba kabwejiri constitution, hanyu Mtsamdu, na ujo amba kabwejiri constitution. Mana Bruno Minassar kale Mtsamdu. Itsi rongo ndo ujo rambe Sarkozy. Wo si wijua. Usabor de uwo. Risindo ujo rambe amba, en tant que wo mtru wa siasa, ujifarisha amba wo de mtru ubenzo Ndzuani ta uzidi wa Ndzuani. Ona Siradjidini, lanyu fuvu mwatsanga, lanyu fuvu mtsangao, taupara leo, mwenye samba, karakubali udhulumifu wo, de livi. Vavo mna kutsana mbe Wandzuani. Nibuzi mwambe na Yahaya, mwambe na Azali. Amba, wana opération vitrine wao, fumeuse wao, ça c'est pas la réalité. Madzari lagwe détournement ya zimarke za sirikali au profit ya mutru. Be, rakutsanjeri mwambe ni vana amba, iyo tsi réalité. Vavo Sarkozy. Karisona nkondo ya Shindzuani. Ilo amba usitrendea ha faida ya Shindzuani. Be au contraire, zifaida za Shindzuani usizigada ha faida zao. Baada narenga mfano wona ko wetekeleza vasanu wa 1, 2, 3, la tournante 2021 non négociable, Azali awafanya nkuhu, awa Matsembe ubuzu. Ubuzu namna wakamba tautsa mbabi na mwanya nkuhu mirwadi mirontsi. Ntsaja nubede mfano wa yazinzi jiro la shiti ya Mtsamudu. Msijua amba la shiti ya Mtsamudu, ile ya shiti ya kafanywana hamwa plan ya aménagement ya territoire ya Komoro. Kwanza nombe do Siradjidini, ujili mbamba ude Ndzuani, ubenzo Ndzuani, ta usimwenga mwananyaho Sambi, amba mana Sambi ya trahi Ndzuani. Ntsanu wambe na kila awamba wayo ubenze Ndzuani maorde wanyu, nimdziseni suala lini. Wao siregea. La shiti ya Ndzuani ile kaifanywa wakati zo hoho na financement internationaux, hamwa schéma ya aménagement ya intsi, ile kaifanywa ike port d'éclatement. Msijua zi mizingiri ifanywa vale, ranka twa Ikililu, ata Azali aja leo amba shikale, yani i port ya Ndzuani ata iule complètement. Msijua pia ndrongozo. Na asi tula zine nwe bani, wakana dossier, ilo amba i port ya Mtsamdu ke para financement européen, nazo pia, ile ije idéveloppewa, irénovewa, ipare vocation ya kabolwa yo, rangu suku wandru wakafanya i plan yo. Msijua amba Ikililu kitsi, be hususwan Azali, waye ata auwe i port ya Mtsamdu, nazo sijilu ana. Sari dzise wo Siradjidini, ubenzo Ndzuani ta uzidi wa Ndzuani. Baada fanya maha 50 Marseille, ta zizia za Mtsamdu wa zidala. Waja wabono na Yahaya mru wamba inde mbenze Ndzuani rahana wa Ndzuani. Hamwe li dossier ni, lanyu fuvu mwalipvinga mwaja nalo de lipvi, la huwanilia amba i port ya Ndzuani ibakisha mwe vocation ya port d'éclatement yayo. Ta upara lipengele leo, risona mamwa bavu mwa Azali, msimsaidia, hamwa opération ya liquidation ya vocation ya aéroport ya Ndzuani ya uka port d'éclatement. Pvo zuzi sharisonywa opération fumeuse, opération vitrine, amba Sarkozy, wede mtru apvendza haki, azungo zimarke, ajibatewo, na zile. Waelewa, madzatsi mwambia vale, amba en réalité, Azali, weka sina wonezi wa nkiba, wonezi wa bani, c'est saigner les Comoriens, c'est appauvrir les Comoriens, c'est exploiter la misère des Comoriens à travers des taxes tous azimuts. Zo tsi mwambia amba yo ritso ilagua, katsi ilagua, ritso ilagua. Be ritsari mdzise Yahaya na Siradjidine, na mbanini, Sheikh Abdou Petit, amba karaparo dzuwa kia walanke meodo wa Ndzuani wasalia, kawapvendze Ndzuani, warwa alahala, wakati schéma d'aménagement territorial kafanya wakati uwo, port Ndzuani, ke lazima nikena port d'éclatement, lazima nivole vocation yayo. Narende mbio riposer question ya financement européen zinzaka aki, mana ntrini port itse ulawa. Wananya wa Ndzuani, kawapvendze Ndzuani, wadzisa masuala yayo, wayatsahao. Wananya wa Ndzuani, tsandwa djifanya amba odo wa Ndzuani, tawazidi wa Ndzuani, minhum Sheikh Abdou Petit, minhum Siradjidine Swalihi, le Marseillais de 50 ans, minhum mbanini, Nurwa Deni, Yahaya, wantru wao karaparo dzuwa kia na zi questionnement zo, na wo kula siku waseya télé, kula siku wase occuper espace médiatique, na kula siku wasika bavuni mwa mtru angamidza i port ya Ndzuani, isipare vocation yo minhum mende ya Azali. Nisibuza ni insiste, nimdzise Sarkozy, Siradjidine, namba nimdjue ngamba ido wa Ndzuani, mpvendze Ndzuani, tamzidi Ndzuani. Ata msienga mtru ido amba ari mana kapvendze Ndzuani. Rina lopitali ya Hombo tsiyo wapvo yansu imenya. Yakofanywa ilagwa montsi. Bali tsi lopitali ya Hombo tu. Rina lopitali ya Bambula Mtsanga. Amba yo ika mengo mwana ndrongo raka para Ndzuani. Lopitali yo tsi sidikisha vavo. Wawe Siradjidine. Wawe Sheikh Abdou Petit. Wawe Yahaya. Mudjire ngamba anyu wantru wa siasa, de mpvendzo Ndzuani, mro msa mwatsahe na confédération, mana ide tsosongezo Ndzuani développer. Elewa? Basi, ntsandzise, amba, hamwa zezi djira mwe lopitali Bambula Mtsanga, zanyu mwazirongowa de zivi. Ha uhifadhi lopitali ile, ike faida ya wana wa Ndzuani, ike faida ya Wakomori pia, zanyu de zivi. Mdja mtsanganya na Azali, mwangamidza ya Hombo, msangamidza na ile. Yani, baadhi ya mifano ya ntrongo, na korenga, nienyese, amba leo, Yahaya, utse mtru na mlamba, usifanya siasa Ndzuani, ha? Amba wo de mtru upvendzo Ndzuani, djibu masuala. Mengo mwayo de era sababu, be mengo mwayo de yayo, comment directeur wa AGID alipvwao, ale narongwe grand mot 600 000, 1 million, comment Jean Blamba waye asifinancer œuvre, asihundre Ndzuani asifanya, ha? Lo suala lazima rilidzise. Be masuala mengi yatokea vavo, alimradi, rakutsara yenyese, amba Yahaya una passé, risijua. Na wantru wao lazima nimwijue. Ya pvili, risijua amba, yuke itsojua akili, amba mtru arenge marque za AGID, que ça soit bénéfice, surtout itsesao, service fiscal ya ntsi amba yoka dégager bénéfice, majoration, soit fedha neregezwa ma contribuable wo, mana on n'en a pas besoin, soit neregezwa ndo yadirijwa correctement, be ketsojua ya circuler même halo, wantru wamodzisa wambia mba ari pvale asunda. Na ramo tsarangalie ile opération ya vitrine personnelle. Wakomori kwezi, ntsimaliza pvapvo, naambia wantru amba, tsisioneka pvwa hadilo amba de Azali na Lukman. Be Yahaya, wasi kaji wantru walo hamweri ni kirénové yaheyo, amba wangapvi, wota même chef du village kashindi votewa hao Mtsamudu, pvo rumtse masuala. Amba hama zimbovu ziparo Ndzuwani, Yahaya waye, fuvula hatsangia ontrini, tseledza affaire ya port, tseledza affaire ya lâcheté, na zangina, na zangina, ituri ya Ndzuwani irengwa, au contraire, waye hame ngoma maburo wa Ndzuwani. Pvapvo leo, namlilishe ridzise masuala. Risira rangwa fanya mave kamba tambovu randwa zo pvo zina pvo jana. Ritsarambula kamwe mba zo zidaluhana. Wakomori kwezi, ritsozia pvapvo ritsohadisi wakati wangina. Niwamakinishe tu wantru wa Yahaya mba wasi karisilidzana. Wami tsijilidza mtru, owo wantru walihidze, wami tsamakini. Kwaheri.